a dream, I know. Deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Breaking news! Hello, viewers all over the world. Today, if una see wetin Nosagie Agbon Notodole Doyi, Senator Monday Okpebholo, AKA Nosagie Agbon Notodole Doyi, if una see wetin that man do today, I just dey drive. Now I see say people dey drag goats. Who dey drag fowl, dey drag chicken? I say, ah, this new year go tough. I never know wetin dey behind am. I know people again. I say, ah, wetin dey happen? They say, whether me never hear. Na wetin I dey hear, when I talk to me. They say, Senator Monday Okpebholo, the executive governor of Edo State, AKA Nosagie Agbon Notodole Doyi. You no hear say he don pay 13 months salary ahead. Akam. Hey! Akam. 13 months salary ahead. Nonsense. 13 months salary. In other words, throughout 2026, 2025, you no dey owe anybody again. All the money wey you wan work 2025, e don pay. Now, which people e pay? E pay all Edo civil servants. Na e pay am. I just stay waka one old man. Na pressure na the man be. I get up right now because every time I just see the man dey chop chicken. I say, "Pa, wetin dey happen?" He say, ah, say they don pay am 13 months salary. All pensioners, all Edo pensioners. Wait, no dey hurry. Call Albert, make e sit down, make e listen. Albert no dey hear word, no dey hear word. Oh, Senator Monday ni yagaga. Oh, Senator Monday ni yagaga. Okpebholo wa. Nosagie Agbon Notodole Doyi. E never end there o. Now he put am to law. He say any Edo wey graduate from school come come out with first class. Say make you no write letter say you dey look for work o. Say make you no try am. Say you come write letter, please. He say no, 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 no. He say just submit your certificate as a first class student. He say instantly, automatic. Oh, ebo. Automatic. As you just dey graduate with first class, you don get job. As you just dey graduate with first class, kpakam, you don get job. Nice Senator Monday Okpebholo. See am, in less than 2 months. In less than this, a man that was swear in in November. We are in December. December, hey, hey, God. Area me, area me. You know say some days ago, they say, "Hello, Cassie, your governor has not paid. Cassie, governor has not paid. Tell him, oh, tell him to pay, oh. Today is 22, oh. Tell him to pay, oh. We are down, you know." PDP people, they carry the rumor, they call the pump the thing. Ooh, ooh. That's the time they say, "Nah, these people don't know. These people don't know I love these people more than them." Now I shortalize them. Pay them 13 months salary. Oh, whoa. Oh, make boo, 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 boo for the account. Boo, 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 boo. Oh, God. This governor, this governor. Ah! Say, someone talk about, you did this. You did this. Oh, I can't remember that song. Where did they sing for you? Promise keeper. Okpebholo, you are the promise keeper. You have keep your promises again and again. You have keep to your promises again and again. Oh, hey. Promise keeper, Okpebholo. You are the promise keeper. You have keep your promises again and again. Oh, you have kept your promises again and again. Your Excellency, sir, Nosagie Agbon, nọ do dọlẹ do yi. Senator Monday Okpebholo. Benin people say, ma ask you say, how long are you staying in that seat? They say for now, say no need to dey do election again for Edo State. Say they are okay with you. If you want stay there for 30 years, make you stay there. Na so now I say, no, no, na 8 years. They say, man, no try am o. No, don't talk, say that. It's the reason why I made the shaking today. See workers, even workers for Edo State, they dey happy. 13 month salary. From today, there's a new title that have been added to the Akpako wonder. A new title. The title na im be the one dey listen o, because if you fail, the fine wey dey follow this title, if you fail, three fowl, white one, the one you know if you waka well, native cow four, those are their body full, like Okpebholo promises and how e dey deliver. Then 12 ram, the one wey the horn don coil. Oh God. Not tell I no tell you. And 22 tubers of yam. Anytime you want to introduce His Excellency, you say, ladies and gentlemen, let's make welcome the executive governor of the state, Senator Monday Okpebholo, AKA Nosagie Agbon, nọ do dọlẹ do yi. Na capacity able to give you this title. More na the listing, no be say tomorrow now you no add Nosagie Agbon, nọ do dọlẹ do yi, they call arrest you. Say make you go bring 21 tubers of yam and make you go bring cow. Not to say I no tell you. So I don tell you now. Nosagie Agbon, nọ do dọlẹ do yi. What a smile has this man brought to our mothers, our fathers, our children's face. 13 months salary, he broke record. 1 year. Obaseki 1 year. Okay, wa. Omana deva wa. Obaseki go try that one. How? Where? 13 months. 13 months salary. 13 months. A new year now. Oh, you see, when the righteous is on throne, the people rejoice. Up again now. When the righteous is on throne, the people rejoice. Then I rejoice everywhere. Everybody drag goats. But they give me the big one. Bring two, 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 yeah, two. Our children wey graduate now, no come dey say they wan go abroad. He say once you just graduate first, oh, he say automatic. Oh, phew. And I hear now, our where your direct. This is a good news. In other words, the governor has paid pensioners, civil servants, all through 2025. He said, 2025, e don pay everybody. Pensioners now, they just fit collect one, yeah, our total, yeah, our gallant, organo. Yeah, yeah, heavy bona. Oh, shake. No wonder they see new, new money everywhere. New, new money, new, new money. Oh, Senator Monday Okpebholo Magbe. Oh, Nosagie Agbon, not the oga. Who put am for your matter, will give am short leave. Short leave. Now, why? The thing shock PDP. They say, eh? This man will kill us. Because by the time they want follow this corner come out, you see the way Senator Monday dey wipe them. You know, this government sweet me o. Ah, I die here. As this is my happiness, this is my joy. When governor dey work, belle go dey sweet now. No be say you come online, you come dey, he will do it, and no, don't worry, we no. This one no be audio. This is not audio. This one na video. Better governor wey know himself. No be Godwin Asiewu. The new title given to the former governor. You say former governor Godwin Asiewu. How market? How far? Thursday, Thursday, Thursday. Ọmọ náà go Saturday, Thursday, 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 Thursday. Ọmọ náà go Saturday, Thursday, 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 Thursday. Ọmọ náà go Saturday, Thursday, PDP, Thursday, Thursday, Thursday. PDP go Saturday, Thursday, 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 Thursday. PDP go Saturday, Thursday, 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 Thursday. PDP go Saturday. No more PDP in Edo State. One old man say, Ayo for Kpehoro, a PDP megi, a PDP megi la o. Day Monday next week, umu wa secretary APC ya de be ya. Even know. But my guys wey fit dey PDP dey do like this, say, Kezi, how far? Kezi, na movement, I want to enter now. Tell us now, beg. PDP is dead. See, if you see David here, you think say hope dey come for PDP. No, no, just forget, just forget. No, just. I mean, no, I made this video long, but no hope again. God will bless His Excellency and his deputy, Right Honorable Dennis Idahosa. God will bless these two people. They get Edo for mind. As e be like this so, they dey call me, but where e dey happen? All road lead to the palace of the Oba of Benin. Oba Atokpe! A dream I know, deep are my feelings for you.